Bara ita, nzoni gango na ala. Kua so angba mingi. E londo titene e tene tënë ti kodro. Ala yeke ma, kua commencé. E fade na problème ti kete réseau. Réseau aga. Ala patienté. Breaking news. Baba na mama, a-ita, e bara ala. Rendez-vous ti e ayeke gi lakue ti yanga mutinga. Rendez-vous ti e lakue ayeke gi ti gege. So ti tene nyen? So ti tene na lakui so, a-ita, e yeke tene na ala. Tout d'abord, yaya ti e, ngambe ti ala, molenge ti ala, Joe Dalton. Kekereke na 22 heures. Ala so ala hinga lo, wala ala so ala hinga lo ape, a-ita, ayeke nzoni. Ala hinga, amolenge ti Beafrika ayeke partout. Amolenge ti Beafrika, ndo so kue si ala yeke daa, be ti ala ayeke pika tënë ti Beafrika. Voilà pourquoi ita ti e Joe Dalton atene ayeke nzoni amolenge ti Beafrika so kue ayeke na ndö ti internet, ala yeke mobiliser tënë ti kodro, ayeke nzoni ala bongbi tere titene ala sara si kua ti kodro ague na devant ensemble. Voilà pourquoi lo wara idée titene lo ga lo wara mbi. En titre d'exemple, lo ga na mbage ti Yangambe titene e tene tënë ti kodro ensemble. Voilà pourquoi kekereke, en marge ti rendez-vous so mbi yeke na ni na ita wali so si lo zi ye so a iri atene transport VTC, ita ti e Cécile Mokalango, so lo ga chauffeur, lo yeke tongana chauffeur ti taxi. Kekereke ya ni ayeke gbangba. Kekereke ala yeke baa ita wali so en direct na 22 heures. Fade ande ala yeke baa mbi na ita ti e Joe Dalton. Jérémie Maradas Nado. So ala hinga ye so ata ti lo asara tënë ti kodro so, ala hinga ye so baba ti lo asara na ya ti kodro so. A-ita, sujet ti lakui so e kiri na ndö ti Dologuélé kete encore. Parce que e tene ade ahunzi ape. Tënë ayeke funka ape. Tënë ayeke bubaka ape. Tënë ayeke tënë. Ataa mo yeke na ya ti gbukulugbo ti bingo. Ataa mo yeke na kanga. Ataa mo yeke na ya ti palais présidentiel. Mo ye ti tene tënë, mo tene, mo ye ti tene ape, mo yeke duti kpon. Voilà pourquoi a-ita, laso na lakui so, mbi ga ti tene na ala mbeni tënë na ndö ti attitude ti lo, na ndö ti comportement ti lo, na façon so si lo tene lo ye ti gérer communication ti lo na ni. A-ita ti mbi ti Beafrika, mawa ayeke gbu mbi. Kamene aussi ayeke gbu mbi. So e yeke baa, ala so si mbi na mo e tene kekereke e yeke mu ala e za na ndö ti kodro titene adiriger kodro. Me ala commencé ti fa na e yanga ni. Ala fa na e que comment ala peut ti gérer kodro so. Jeune Afrique oko so, François Soudan ate koli so e jusqu'à laso. François Soudan ti Jeune Afrique lo te lo, lo hinga comment ti te Dologuélé. Lo mu na maboko ti lo 70 000 euros récemment, puisque ala sara vidéo ni, et puis laso laa si adiffuser. Lo sara interview. Parce que mbi gi no mbi dekongo mbi tene anzoni lo répondre e. Mbi tene lo, lo ye ape, lo gue lo payer. Jeune Afrique ni, Et puis lo tene na e tënë na ndö ti affaire so si atene Dologuélé Gate. Concernant lo so si a iri lo atene Kokate. Effectivement, préférence ti lo ayeke a-étranger comme d'habitude, puisque ala na a-étranger laa ayeke te. Lo mu lege lo gue lo baa Jeune Afrique titene asara na lo interview vidéo. Mbi wara ni mbi tokua na a-ita mingi titene ayeke sara pub ape. Mais titene ala ma, parce que tënë so e yeke tene so ayeke tënë ti kodro titene ala ma ni. Tënë ayeke tënë. Kozo kue tënë ayeke tënë si tënë aga. Nzapa lo adressé tere ti lo na mbi na mo na ya ti buisson titene tënë atene. Et tënë so mo peut titene mo kanga ni ape. Laa e yeke tene na ala tënë ti koli so ayeke titene e sara publicité ti lo ape. Mais mbi tene na ala bien. Ayeke mbeni cible pointue. Ayeke mbeni cible so si mbi choisir exprès. Mbi choisir na sens ni so titene ala comprendre comment azo so ayeke fonctionner. Dologuélé lo mu 70 000 euros na Jeune Afrique. Il est content parce que Jeune Afrique a interviewé le François Soudan. Et lo tene na ndö ti accusation so si zo oko accusé lo ape, mais go ti lo so si e ma na ya ti audio so si lo tene tënë ti coup d'état na ya ni. Go ti lo so e ma so, lo Dologuélé, lo tene ni na tënë ti tene daa ape. Mais ni za gi na justice titene justice laa si asara kua ti lo. Ahunda lo atene lo me ka accord so si lo gue lo signé, lo yeke co-signataire ti accord ti Rome so, Saint-Egidio. Lo pensé nyen daa nyen? Lo tene non, ayeke nzoni contrat titene paix akiri na kodro, et puis lo balayer tanga ni. A-ita, e buburu, e con. Est-ce que e acentrafricain e yeke con? Est-ce que e acentrafricain e yeke idiot? Est-ce que e acentrafricain e yeke con titene e londo ge e gue mu 70 000 euros na Jeune Afrique? C'est normal lo gue lo mu nginza, anginza ti lo. Mais ye so mbi ye mbi tene, Dologuélé, créer entreprise légalement na iri ti mo. Entreprise service so mo créer na Poto ge apeut ti marcher kâ ape parce que c'est normal. Créer mbeni entreprise industrielle. Mo tene mo yeke chef ti opposition. Mo na parti politique. Et puis mo chef ti opposition. Mais mo opposé na zo wa? Mo yeke chef ti opposition, mo opposé gi na acentrafricain i? Wa mo opposé na Touadéra? Mais mo na aTouadéra ni kue ala langu tere na agouvernement ni kue ague na Egidio asigné so ape. Mo so mo yeke chef ti opposition, ye tout mo opposé na ni. Parce que ague signé pacte na vrai azo so afâ azo. Mo gue signé accord na azo so afâ azo, c'est que mo kue mo état d'esprit ti mo, mo na ala kue ayeke na ni. Mais aTouadéra, gouvernement laa ayeke pe lege na mo londo mo gue na Brazzaville ape. Parce que ministère ti finance abloqué, ape lege na mo ni gue na Brazza ape. Sarandji laa amu yanga ague apaye mo, ague apaye billet ti avion na mo titene mo gue laa na mbeni ye na Brazzaville kâ. Oui ou non? Mais gi azo so mo tene mo yeke opposant na ala so, mais azo ni laa akiri accord, ayeke mu nginza ti État, État ayeke mbi, amu nginza ti mbi, apaye na mo billet ti avion, atene mo gue na Brazza na ni. Bon, mo ke opposé ni, c'est-à-dire que mot ti opposant so, mot ti opposant ni atone tone, parce que opposant so, mo za mo ge, aza zo ge, et puis mo na lo ala duti face à face tongaso. Lo tene, mo tene, mo tene, et puis et cetera. Mais mo na azo ni tout ala yeke te ensemble. Mo na Touadéra ayeke te ensemble. Même directement tongaso mo yeke te ape, mais indirectement mo yeke te. Tu ne vas pas nous faire ce coup. Que mo yeke opposant, opposant ti nyen? Nombre ti adéputé ni mo na oke? Adéputé ni mo ni ala basculer ape ngba ti nyen? Pourquoi mo na adéputé ti mo ni kue? Pourquoi na moment so si atene ague sara motion de censure, si tongana fade mo wara na mbeni puissance na ya ti Assemblée nationale so, motion de censure, mo gue na ni mo na adéputé ti mo jusqu'à pourquoi? Ague ngbii mo commencé dekongo na chauffer mo kete, mo kiri tongana kunda. Mo sara mbeto, mo vrai zo ti mbeto. Mo koli so lo na mbeto. Mo Dologuélé, mo vrai zo ti mbeto. Il faut avoir la niaque. Il faut avoir la force titene mo duti opposant. Mais ngangu ti mo ni aso wa? Ngangu ti mo ni so si mo yeke fa na ye so, ngangu ti mo ayeke so wa? Azo so si mo tene akeke ti azo so, e hinga place ti gere ti mo kue, e hinga ando so mo gue daa. Mbi sigi na ni yeke, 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 mbi apprécier ape. Mais le fait que mo gue laso mo gue mo baa Jeune Afrique, mo payer 70 000 euros, quand même agbu mbi. A-ita o, ala so ahinga ti diko mbeti so, pardon, ala sara na mbi conversion ti 70 000 euros na franc CFA. Ala toka na gbe ti commentaire so ge e diko ni. 70 000 euros, ala sara conversion ni na franc CFA, ayeke sara oke? Comme ça e hinga comment aye so si azo so ayeke furu mbi na mo na ya ti pono, a-ita. Be Afrika ayeke kodro so ayeke mu chance na zo mingi. Mbi kiri na ndö ti mbeni sujet concernant Faubert. D'après information ti mbi, lo loué da aussi na Faubert ni. Merci ita ti mbi Lionel. 45 millions de francs CFA. C'est-à-dire que koli alondo, lo gue lo mu 45 millions. C'est-à-dire que, non. Koli alondo, a-ita, e zi cravate. Koli alondo ague. Amu 45 millions de francs CFA, 45 millions amu na Jeune Afrique titene asara na lo vidéo, lo tene mbeni tene aflash na aye. Et puis, mais vidéo so mbi wani mbi filmer lo, mbi kiri encore, mbi sara encore mur Jeune Afrique ni. Be Afrika, mo yeke baa pasi tongaso ngba ti nyen? E acentrafricain, e ye souffrance ngba ti nyen, a-ita? Mbi na mo e ye souffrance ngba ti nyen? Mbi na mo e ye pasi ngba ti nyen? Mbi na mo e ye ti simple ape ngba ti nyen, a-ita? Mais ala so ayeke suivre Dologuélé so, c'est-à-dire que ayeke mbeni question so si mbi ye titene mbi poser ni quand même quoi. Ayeke mbeni question so mbi ye ti poser. Mo suivre Dologuélé. Mo gue na peko ti lo. Lo yeke tene nyen na mo nyen? Lo yeke tene nyen na mo nyen au juste, la réalité de ce qu'il te dit? Mbi na ita ti e kekereke Joe Dalton e tene tënë, ala yeke ma ni, a-ita. Ala yeke baa réalité ti azo so si ala ye ti ga président demain. Ala yeke baa réalité ti azo so si ala ye ti buba kodro. Ambeni atene na mbi atene, tënë so si e na ala e yeke tene so, déjà tene laa na temps ti élection aga na éclaircissement daa. Mais na temps ti élection aga na éclaircissement ti nyen? Tongana ala ga na vrai éclaircissement, ka lo gagné ape, pourquoi lo gagné élection so ape? Pourquoi koli so lo Dologuélé so, pourquoi koli so lo so, lo gagné élection so ape ngba ti nyen? Et aDologuélé ni tongana lo so ala yeke gbani, ala yeke mingi. Et comme ala yeke mingi, e yeke sara kua ti ala. Complice ti lo Niken Samedi Karouni, lo gue na France ge na formation. Parce que na moment so si pouvoir ti Samba Panza aga ti hunzi, ala nommé lo tongana magistrat na ya ti kodro ti e kâ. Et titene lo wara formation ti magistrat, ayeke gi na France gi laa si lo peut ti ga. Donc apayer a-école, apayer aye ni kue, lo ga gi ge titene aformer lo, si lo kiri lo gue na Poto ge. Donc a-ita, ala ma awe, mbi wara mbeni cible. Mbi ayeke gi lo. Mbi yeke gi lo, lo ye samba mingi, e yeke wara lo ge. E yeke wara lo ge. E yeke gi lo, e yeke sigi na lo Niken Samedi Karouni. Place so mo wende tere ti mo daa so, mbi gi no, mbi sigi na mo, mo yeke répondre ye. Comme mo ye samba mingi, na ya ti samba laa e wara mo, na ya ti awali laa e wara mo. Gi aye use so, e toka awali, et puis e ague na samba si e wara mo nzoni. Mbi opposant na zo oko ape, mbi soutenir zo oko ape, mais e ajeune, e so si e yeke na capacité titene e déranger ala, e bousculer bloc ti ala. So si ala mu aza na sese so, e ensemble e yeke bongbi tere, e yeke balayer ala. E yeke balayer ala. Ala comprendre? Et ambeni adunguru ni so si ala duti ti ala gi ge, ala yeke surveiller au fait. Tongana iri ti Dologuélé ague kâ, rrr, ala si awe. Iri ti Dologuélé aga ge, rrr, ala si gi awe. So ayeke adunguru, azo ti tokua. Mo so mo mu molenge ti tokua so, e sara nyen na mo nyen? Okende mosika te mpo nazotinda yo. Et toi, ne va pas trop loin parce que je vais te commissionner. Mo, mo gue ayo ape, mo ngba ge, parce que mbi ye toka mo ge fafadeso. Acongolais laa atene tongaso. Eza koya. Okende mosika te mpo nazotinda yo. Yaka awa. Atene tongaso, ga ge. Donc a-ita, ambeni azo apenser ti ala atene ala yeke na Hollywood. Azo tongana aDologuélé so, c'est-à-dire que ala na Hollywood, ala wani ala tourner apropre afilm ti ala, et puis ala wani ala ga même aspectateur ni, c'est-à-dire que lo tourner film ti lo, et puis lo na peko lo za encore écran. Bon, façon so lo wani lo ga spectateur. Ah, tala kaka. Ala sara desat na kodro, ala gue ayeke buba kodro, ala gue ayeke sara kirikiri a-ita. E finir na ala. C'est-à-dire que e si na mbeni niveau so ala wani ala yeke baa ande, e yeke za loro na gere ti ala. So aCongolais akiri encore atene okpakata mbango. Ala kpe na loro na gere. Ala yeke kpe. E yeke faire reculer ala. Ala yeke kiri, e yeke avancer. Ala yeke avancer, e yeke avancer. Ala yeke avancer, e yeke avancer. E yeke furu na ala dungu sara na ya ti ngiriki. Si tongana ala lingbi ape, depuis là si e za dungu sara kete actuellement so e mu gi na ala libre 15. Alors, Voilà, ambeni azo aga titene na e atene non, Dologuélé c'est un homme propre, Dologuélé c'est un homme honnête. Est-ce que mbi, ambeni question so mbi ye ti hunda, si tongana mo yeke correct, mo na nginza mingi, créer, mbi hunda gi na lo. Lani na temps ti Patassé acréer ambeni aye ni atene Pulpo. Bon, lo gue lo créer mbeni kete ti jus d'orange Pulpo so na Bangui Kama. Ajus de goyave, ajus d'ananas, na aso kue ajus de banane. Baa be mu na lo idée laa, ta lo na idée anginza so lo na ni 45 millions so lo mu lo gue mu na Jeune Afrique so, lo gue lo zi Pulpo, lo zi 45 millions, c'est beaucoup. Il peut ouvrir quelque chose avec. E tongana e yeke na ni e gue ti sara parce que e yeke na ni ape. Mais so e yeke na ni laa actuellement e commencé sara vidéo si e sigi na nda ti ala so, e besoin Jeune Afrique ape. Est-ce que e besoin Jeune Afrique a-ita? Est-ce que ala besoin 45 millions d'euros, 45 000 euros, 70 000 euros titene asara na vidéo? Non. Acoûté nyen? Gi kete téléphone so mo mu mo za mo zi gi connexion mo sara vidéo et puis awe payer gi amontage, anyen, alogiciel 300 euros, 400 euros ti amontage ti télé, des choses comme ça. Tongana URCA, pourquoi na lo sara mbeni cellule ti communication na ya ti URCA ni? Lo peut ti embaucher ala tongana salarié parce que PS, la droite, tout ça là, ala yeke na asalarié ti ala aussi. Donc lo peut ti embaucher azo ti lo tongana asalarié, et en même temps tongana lo embaucher ala tongana asalarié, eh ben lo ke vo alogiciel, lo ke vo aordinateur, lo ke vo aMacBook, hein, aMacBook amara ni ta ti mbi so. AMacBook, lo peut ti vo tongaso, et en même temps ala yeke sara lo vidéo, ayeke sara kete amontage, et puis ayeke divulguer ni, apayer adroit ti aréseau, aye. C'est comme ça. Ayeke mbeni ye so acoûté cher ape. Mais ague amu 70 000 euros na Jeune Afrique pour répondre à deux ou trois questions. Et puis, ah ouais, monsieur, il est content parce que il a Jeune Afrique en face de lui. C'est-à-dire que mbeni, je sais pas. Asara mbi fou. So atene amu mo mbeni gifle to mo KO debout. Mo sara KO. Mo gifle mo, mo sara mo kiri kiri mo KO debout. C'est-à-dire que ye so lo Dologuélé lo sara actuellement so asara mbi KO. Voilà, a-ita. E annoncé Joe Dalton atene bi na ala. E bongbi tere. Axime Césaire, Djikavani, Kassamogonda, Serge Sels, Junior, et cetera, et cetera. Ala so ayeke na courage ti sara avidéo. E so kue e yeke na courage, même si Serge lo tene lo ye ti gue ti mu pouvoir na 2021, e so kue e ye ti gue titene e mu pouvoir na anyen ni so, e bongbi tere ensemble. Gi e so e sara vidéo so e bongbi na ndö ti ala. E organiser fadeso ambeni aye en parallèle. So angba secret. Fade ande, ala yeke fa place so Zoko na couloir. Ala yeke fa place so ande tongana mo tingbi Dole. Mo tingbi Dole na ya ti couloir, ge laa fadeso mo hinga mo tene non, affaire so aso. Parce que tongana mo tingbi Dole na ya ti couloir, mo baa comment réaction. Mo hon tongana mo ti hon kâ, ah, lo bouger nga ape. Mo ti hon gi, ah, lo ke bouger ape. Voilà pourquoi a-ita, e zingo. Ala hinga Joe Dalton, hein. Histoire ti France so baa lo faire partie ti azo so si avaloriser anoir, ayeke pika anoir lani na Châtelet. Oui. Na Châtelet ayeke pika anoir a-ita. E azo vuko so. Na Châtelet ayeke pika mbi na mo na fimbo. Mais azo ala défendre azo vuko ge zo wa? Azo ala défendre acentrafricain ge zo wa? Ayeke aJoe Dalton so. Black Panthers ti France. Ayeke agénération ti lo so. Ala yeke lani plus jeune. Et il y en a 35 ans. Mais à l'époque, ils avaient les 12 ans, les 15 ans, les 17 ans. Et ala yeke bloquer lege na azo, ala fa na amunzu so. Joe Dalton lo hinga nda ti amunzu so tout. Lo hinga azo so tout, a-ita, azo so tout so lo hinga ala tout. France a évolué na le ti lo. Ala peut tene na nyen? Ala peut tene na nyen? Donc, grand Joe Dalton atene, petit Marwan, parce que lo lancer vidéo, mbi hinga ape na jeudi passé. Est-ce que ala ma ni? Mbi hinga ape. Unissez-vous. Moi, quand j'écoute un message, mbi hinga ape. Mbeni mama ita wali laa laso si ita ti e, Brigitte, laa lo iri mbi lo tene, bon, voilà, ita, baa Joe Dalton asara mbeni vidéo, gue mo ma ni. Si mbi mu façon loro mbi gue mbi pika ngbii mbi, ah, yaya asigi. Parce que avant lo sara ni ape. Donc, comme yaya asigi, lo tene tënë, mbi ma gi kpon, mbi tene, ah. Tënë so yaya atene so a-important, lo tene ayeke nzoni e bongbi tere, e ajeune so titene e sara ayeke kodro ague na ndö so. Mbi tene bon, e mu beko ti lo. Dologuélé, mo hinga Joe Dalton, hein? Mo hinga Jérémie Maradas, mo hinga lo bien, oui ou non? Lo tene na mo tënë oke? Lo mu wango na mo lege oke? A-ita, mbi tene na ala, Dologuélé so ala baa lo so, Joe Dalton agbu maboko ti lo tongana kete molenge ali na lo ge, ali na lo kâ, afa na lo ndo na ya ti poto so. Mais nyen laa lo sara? Lo gagné élection? Lo décevoir Joe Dalton, lo décevoir azo mingi, ahomme politique kue lo décevoir ala. Ita ti e so lo gue lo créer même aye ti ataekwondo lo, parce que spécialité ti lo ayeke taekwondo. Lo gagné gba ti achampionnat na France, championnat du monde, championnat d'Europe. Mais kodro ti e apeut ti valoriser fade a-ita tongaso. Pourquoi? Et ça, e so e yeke amaseka, e yeke mu exemple na ndö ti ayaya ti e ni so, tongaso so. Parce que ala baa lo. Mais lo professeur ti taekwondo, lo ngba ti sara kua ti lo ge, mais lo préféré kodro ti lo, mais kodro ti e akanga lege. Lo aidé ala oke gba. Lo gue kâ na kodro, lo gue kâ sur place, lo tene tënë gba. Ah, babâ ti lo akui. France laa ayo ala tout na avion ge ague na ala na place ti kuâ. Parce que babâ ti lo, ata ti lo, lo wani kekereke, lo ga tene na ala ge en live, direct. Na Paris. Lo ga ti wara mbi na Paris ge, en direct lo gue tene na ala ge ma ni. Mais a-ita, e peut ti tene nyen si ala ma e? Dologuélé lo hinga lo bien, ala zo ti yirika so ala hinga ape so, ala hunda biani, ta lo hinga Joe Dalton ape. Est-ce que mbi hinga lakue mbi tene Joe Dalton na lo awara mbeni entretien wala ala baa tere lakue, mbi hinga ka ape. Joe Dalton laa atene na mbi atene petit, ces gens-là, je les connais. Façon tengo tënë ti lo. Donc koli atene tënë tongaso. Donc ala so si ala sara vene so, ala baa ayaya acentrafricain koli. Centrafricain laa asara que arespecté anoir na ya ti France so lo imposer tere ti lo. Donc laso ta lo ti tene lo imposer tere, lo créer mbeni mouvement, lo créer. Parce que lo hinga ndo, lo hinga aye so kue apassé. Hingango ndo ne veut pas dire être intellectuel, mais il est intelligent. Hingango ndo. Ala baa a-ita. Donc azo tongana aDologuélé so ade tongana dede gozo, mais ala yeke azo ti mbana. Lo hinga bien lo sara na mbana. Azo tongana alo so lo londo kâ, lo ga ge, lo londo kâ, lo ga ge, kabi, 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 kâ, ala huru na le ti keke tongana amakako. A-ita, mbeni zo atene na mbi atene non, c'est du passé. C'est-à-dire que ambeni asystème so ala za na ya ti li ti e. Oh, Vita Rita School, mo déserté mama, gango ti mo laa. Ala baa lo Rita School. E bara mo, mo ga ge awe mo wara ye. Ala baa ambeni azo tongaso ita, tongana Dologuélé so. Est-ce que ayeke possible que mara zo tongana lo so Marazo. Mbi tene bien, mbi tene marazo. Marazo tongana lo so lo manquer respect na ajeune, lo gue ni mu kodro ni na ndo wa? Si aye ti aclanisme ti lo, si aye so lo sara business daa, ti aye so tongaso ape so lo gue na ni na ndo wa? Donc il faut que ala hinga que e ajeune e londo, e ajeune e sigi. Maintenant, e na ya branche a-intellectuel ayeke daa, branche adouceur ayeke daa. Mais mbeni branche ni ada so, ala contrôler ni ape, abranche ti pika. Mbi tene bien na ala, mbeni branche ni ada so ala maîtriser ape so, abranche ti pika. Ayeke pika Gabonais en ce moment ge, ayeke pika Ivoirien en ce moment ge, so kpale ape, so pika ape. Tongana ala tene ya Centrafricain ga niveau ni so ape, ala changer système, parce que là de nous narguer, aller chez Jeune Afrique pour aller dire ta vie. Mais ala ku. E tene bien, e tene, e yeke na gba ti abranche. E yeke na branche azo so acalme. E yeke na branche azo so atene tënë bien. E yeke na branche azo so aréfléchir. E yeke na branche azo so azonga ndo ape. Mais e yeke na mbeni branche so ayeke branche ti pika. Parce que e tene gba awe, e londo façon gi na pika. Amunzu ahinga tene actuellement ni gi awe. Même mbeni député européen na Belgique, lo londo lo tene tënë, lo sigi na nda ti ala kue na public fade. Vidéo ni acirculer. Ça veut dire que e na pouvoir façon na ndö ti ala. France kue ahinga, Macron ahinga. Macron atene ala gue apika ala. Macron atene ague apika ala. Macron laa atene, Macron atene faut apika ala. Donc, ala comprendre que e ajeune, c'est sûr. Sûr, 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 sûr. Ça, c'est sûr. Ala peut compter na ndö ti e. E na mbeni branche ti fimbo. So il faut e pika ala awe. Façon ala za kodro so kpon. Acopine ti ala, e pika ala. Oui. Oui. Acopine ti ala, e pika ala. Parce que à travers awali laa e yeke wara ala. À travers awali laa e hinga ye so ala yeke tene. E hinga samba so ala nyon. Tongana ala yeke fort na Porto e yeke hinga. Donc, situation ni, e fa gi na ala couleur ni. Kekereke mbi wara Yaya Joe Dalton, mbi hunda wango na lo. Mbi hunda wango na lo, mbi tene lo, vraiment, temps so lani si ala yeke pika munzu ge so ayeke passé lani tongana nyen? Parce que il faut e pika ala. Il faut e pika ala. Et puis fadeso apompier ada. Donc e na tout branche. E ajeune, e na tout branche. E na branche ti paix, e na branche ti douceur, e na branche ti tene e caresser ala dans le sens de poil, e na branche ti pikango ala, et puis e façon na branche apompier. So si aga, acalmer ni. C'est ça, hein? Il faut e pika ala. Il faut e pika ala. Pika, parce que so ayeke sara na aGabonais ge so, e baa mbeni so, belle-mère ti Ali, beau-père ti Ali Bongo amu lo ge apika. Ba, aye so e ku ti sara na ala laa. Donc, e na branche so asouverain, indépendant, libre. Il y a pas de chef. Ah non, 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 il y a pas de leader. Non, e peut consulter, e peut hunda wango, mais e ge tene e respecter na ordre ti zo ape. Non. E recruter zo trop, e recruter ala so asara prison, e recruter ala so asara voyoutisme, e recruter ala so anyon bangi, e recruter ala so ayeke na adiplôme, e recruter ala so ayeke acadre, e yeke recruter ala so si ala yeke na ya ti armée, e yeke recruter ala so ayeke na ya ti police, e yeke recruter ala so si ala yeke amercenaire. Bon, ala fa na e, ala maîtriser so wa? So wa laa ala peut tene ala maîtriser ni? Place so ala peut ti ala maîtriser ni anga daa, ala ga baa mbi gi no e tene na ala. Parce que e doit pika ala. Ala commencé ni non na tere so ala biani parce que c'est pas des, et puis journée ni alondo daa ape. E hinga quand ala yeke si na France. Mo mu gi avion kâ, aye gi no baa lo mu avion. He. He. Ala hon gi kâ, ah, baa lo hon awe. Lo gue na tel ndo tongaso. Ah, d'accord, ok. Awa. Na ya ti la police e na azo. Mo ngba gi na frontière kâ so atene baa lo ga. Amu gi mbeti na maboko ni, mo kasa gi ambeni gi ngbii atene mo na numéro. Awe, puisque ala mbeto mingi so amu numéro ti ala tout, adresse ti ala tout, ala mu encore, e hinga. Si ala ku azo, aku ala na aéroport, e baa zo ni, e baa auto ti ala. Na ndö ti moto e suivre ala. Il faut que ala ma ni bien. Ala na gi na intérêt tene ala wende tere ti ala. Ala ga na intérêt titene ala kpe. Parce que e chauffer ala. A-ita, kekereke. Mbeni ita wali, e yeke sara breaking news direct à partir ti 15 heures na lo, na ya ti Paris. Ala yeke baa lo, comment lo yeke sara kua, VTC, Uber. Et puis na 22 heures, Joe Dalton en personne. Lo ga ndo plateau. Ala yeke tene zo, ala yeke na peko ti ala zo ape, e commencé sigi façon na ala so ayeke na peko ti e. E bubu ru ape. Le ti e aha. Le ti e azi. E na ngangu ti Nzapa na ndö ti e. E na force ti Nzapa na ndö ti e. Mais e dekongo na ni ape parce que ambeni azo ada so ayeke sara jeûne. Ambeni azo ada so ayeke sara intercession. Ambeni azo ada so ala yeke prier. Ambeni azo ada so ala yeke iri yingo gbia, yingo vulu na ndö e. Et aforce so kue abungbi ensemble awe, e fadeso si ti a-animiste aga daa. Voilà ita, tënë so mbi ga ti tene na ala na lakui so laa, kekereke, ala yeke suivre en direct toute la journée, dans l'après-midi, e na ita ti e Cécile. En direct, na ya ti auto ti lo, et en même temps aussi, na lakui Joe Dalton. Mais laso ayeke mercredi, ayeke nzoni e dabe ti e na ita ti e so si ala yeke na da ti kanga, ala so ayeke na Cameroun, ala use kâ. Ita ti e ti koli Steve Yampende, il faut que ala girisa lo ape. Ayeke nzoni tongana afamille ti lo so ayeke na contact na lo, ala tene na lo e girisa ala ape. Ita ti e Hassan Dondayen aussi, e girisa lo ape. Ni laa tous les mercredis, e yeke rappeler, laso ayeke mardi, mais ayeke kekereke, mais pardon. Donc, ayeke, ala, excusez-moi pour l'émotion. Donc, e girisa ala ape. E girisa ala ape parce que Nzapa ayeke na ndö ti ala. Nzapa ayeke kpingba ala. Il faut ala duti na courage na place so ala yeke daa so. Ahomme politique a-abandonné ala, e yeke abandonné ala ape. Ahomme politique asara sioni na ala, e yeke sara sioni na ala ape. Mais ahomme politique ni so ayeke adolegele so, dolegele. Ahomme politique ni ayeke adolegele. Oui, toi, dolegele, oui, toi. Mbi tene na mo bien, oui, toi, dolegele. Oui. Mo dolegele. Mo kete. Mo kete zo. Mo yeke kete. Nginza yakua ape. Mo baa, baba ti wali ti Ali Bongo, lo na gba ti milliard. Mo baa comment lo rabougrir kue. Lo ga raplapla. Mo baa comment nginza ague asara zo même lo vieillesse amu lo. Donc horloge biologique naturelle so e compter na ndö ni aussi. E compter na ndö ni parce que e hinga que ala yakua ape. E tënë so mbi tene na mo so mo londo mo gue akabinet. Mo roter. Oui, oui. Mo yeke son puru. Mo ya kua ape, vanité. C'est-à-dire que ala ya poste ti vanité. Poste politique, poste ti vanité, tout le confort qui suit. Alors que on a un problème de rente. On n'a pas une économie de rente en Afrique. Mo so mo kota économiste so, e baa comment mbeni azo araisonner. Ala yeke rejeter ya diaspora. Alors que ya adiaspora laa apeut sara force ti kodro. Ala yeke ke e, e laa e peut sara force ti kodro so, kodro so ayeke ga plus fort que à travers ya diaspora. Kodro so ayeke londo na nduzu à travers ya diaspora. Kodro so apeut titene aduti ngangu à travers ya diaspora. A-ita, ahunzi awe ti lakui so. Et c'est pas fini. Kekereke, kota tënë laa a-ita ti e Joe Dalton aga ti tene. Lo yeke tene na e comment lo rencontrer Dologuélé. Lo yeke tene na e agrand-père ti lo. Lo yeke tene na e tënë ti babâ ti lo. Lo yeke tene tënë ti parcours ti lo. Ala yeke ma ni a-ita. Ala toka cœur tënë ti tout adiaspora. E mu merci na ita ti e Kikitos Alazula so lo yeke kpingba ngangu na tënë ti association so, za si lo gue na ni, mais faut mo sara attention na a-intellectuel so aga na gbe ni tene atourner azo, ala fa que ala hinga ye mingi, mbeni ita wali so ahanda mo so, attention ti lo. Mbi ga prêt tene mbi sungba lo awe. Donc mo tene na lo attention, lo calmer tere ti lo, lo ya kua ape. Maintenant fadeso ita ti e Blaka Blakanal na mbage ti États-Unis kue, ita ti e, za si mo kpingba tere ti mo na ya ti kua so mo sara so, et soutien ti mo important ndali ti kua so si e yeke sara. E mu merci na ala kue a-ita, kekereke ayeke mbeni lango nde, e adiaspora e yeke fort. Kodro so ayeke adiaspora laa ayeke yo ni na nduzu. Kodro so ayeke adiaspora laa si ayeke sara ayeke ga fort. Donc sans diaspora, Centrafrique ayeke ya kua ape. Tongana adiaspora ayeke fort ape, Centrafrique ayeke affaiblir. Tongana mbi na mo ge e yeke dekongo ape, ambunzu ayeke buba e. Parce que ala hinga en ce moment so atene, oui, acentrafricain ayeke londo na nduzu, oui, acentrafricain akpingba ala ga anzoni azo. Mbi na mo, e yeke amolenge ti nzoni zo. Abata mbi na mo na mafuta ti balawa. Aza na yanga ti mbi na mo mafuta ti balawa so titene e kpengba. Aini mbi na mo na mafuta ti nzika titene mbi na mo e ga pendere, e za na le ti azo. E yeke amolenge ti anzoni azo. Tere ti e afu nzoni. E yeke azo so e yeke na hauteur. E yeke azo so e yeke na valeur. E yeke azo so e ye vérité. E yeke azo so e kpengba. Abata mbi na mo na ngu ti me ti mama, ayeke titene mbi na mo laso e londo na nduzu. Ala so si ala ye ape, ala so ala ye ti reconnaître que mbi na mo e yeke amolenge ti nzoni zo ape, e yeke mu na ala ando si e yeke furu na ala aye so a iri atene dungu sara. Na ya ti dungu sara so fade ande, ala yeke wara wâ, ala yeke wara fimbo. Ni lo so a-ita, mbi ye ti tene gi na ala, e za kodro ti e ati ape. E za Beafrika ati ape. Kekereke ayeke mbeni lango nde. Za si Nzapa angba na e, za si Nzapa abata e kue. Shalom. Et c'est pas fini, kua so angba mingi. E toka cœur, tere ti adiaspora. Cœur so ayeke ti e na mo adiaspora. Zo oko oko ahinga importance ni. Zo oko oko ahinga ni. Kekereke ayeke pointeur. E yeke pointé. Et c'est pas fini. Combat arrangé. Kasa mo gonda, e gonda mo ita ti e, ala kpingba, ala duti fier, ala duti gonflé, ala duti na ngangu titene ala yo kodro so na nduzu. Zo apeut ti bâillonner yanga ti ala ape. Zo apeut ti buba ala ape. Ala tene na Axime Césaire, lo zi le ti lo encore davantage. E za kodro so ati ape, e gbu ni ngangu. E gbu Beafrika. E londo e dekongo. E yeke amolenge ti anzoni azo. Alango nzoni a-ita. Studio. Et c'est pas fini. Atene na ala kekereke.